Jaga chwng approximate khlaikha 11,388 voters tini Tipra Motha o phai sokphaikha. Hingkhe phaidi chwng borokno lamsok laiyano chini bubagra CM sir, Deputy CM, chini President, TWF tei chini Tipra Mothani President jotono koinai borokno chibai receive khlainani bagwi. Chwng bo joto bachalaino, karon chwng jotono bachalaijak. Tinini o lamsokmung pandao chwng bebakno kha khulok laiwi chini Tiprasa mwthangjaknai Songbidan, Bharatni Songbidanni bisingtwi chwng permanent solution chwng naio. Oro tini phainai leaders rok bo bebakno chwng permanent solution naio. Chini bubagra chibai ri tongo, joto yapha khorop tongdi, thakyawi no joto. Jotono lamsokma gwi chwng tini chibai ri tongo. Chini bwswkangni samung, chini bwswkangni choba, chwng Tiprasa wngwi, o hani bwsa wngwi, o ha o chwng bebak Tiprasa thansa tongnani nango. O thansa o phainairokno joto kha bai khuk bai khlaiwi chwng borokno tini lamsogo. Borokno chwng tini oro manwi chwng bai gwdal phaimani bagwi bebak leaders rokno chwng belai belai khe khakchangma tei hamjakmung yapharo. Chwng borok bai tabuk mangpili rok yaphar lainai. Hambai. Belai belai kheno hambai, chwng tini omo hai khe chini leaders rokno manmani bagwi, hingkhe koinai joto leaders rokno, chini bai phainai rokno bubagra bai kaisa mangpili nahalainani bagwi, tei phaidi. हम लोग यहाँ आ जाते हैं, आप लोग यहाँ से सबका फोटो ले लें। हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है। Ekai joto leaders rokno koinai tola o thangwi yang bising bising naharnani bagwi. Jotono no swrapsa tei kisa sa se bachai tongmani bagwi koijago, kebo ta achuk khodi chini mangpili rok tabuk twrwk twrwk naharjaknai. Hey. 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 Ei, flag rom de, bono kotor to tong sai. Kotor rom de. Rom de, sobse kotor flag. Jotono.